Miren, estamos en este lugar maravilloso, en la presa de la Nuevo León. Respiramos aire fresco, aire puro. Llenas tus pulmones con aire fresco, aire puro, y con esta toma, el cual tu energía se restablece, tu energía se llena más de energía. ¿Por qué? Porque estar con lugares de estos, en lugares como estos, es maravilloso porque te llenas de energía, de todas las plantas, del agua, del lugar. Todo este lugar maravilloso, el cual te relajas y te ayuda para que tengas una estabilidad tranquila en tu energía.